Mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, UCP, Doctor Jeff Kaluyu nĩwatangaasa kana akokitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 na ndelulutĩkw'a nĩ mũndũ o na wĩva kwĩvetanga masembanĩ aa. Kaluyu nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ala methĩĩtwe maiweta kana nĩmeũkwatana ungu wa agenda ya mbee nene ya kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, aiweta ĩno ti agenda ya kũthoosya kũla kwĩ ene nthĩ, na nĩmaĩle ĩyũmbany'a na agenda sya kũmũtethya mwene nthĩ. Mũkitĩi ũũ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2017 eweta kampeini yake ya mbee ĩkeethĩwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ben Mwaka nũkũlivoti. Doctor Jeff Kaluyu ĩtina wa kwathũkĩa masemba ma ũsumbĩ mwaka wa 2022, yu nĩwasyoka kĩng'ang'anĩonĩ kya ũsumbĩ, na kwĩ ũmũnthĩ nĩwatangaasa akokitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 kũtata kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto. I'm going to be the first candidate kundeclare officially kana nĩ katika kinyang'anyiro. Kwoou, let them bring it on. I'm ready for duty. Nina design better sya SHA. Nũndũ nyie nĩ ndakĩtalĩ, numĩte medical school, University of Medicine and Dentistry of New Jersey, nĩkw'o naendie na twa design healthcare system ta sya Obama, which still works in America. Kwoou nenda nete nũke nĩ redesign SHA, economy nga grow. Some of these people makwasya nĩ maka grow economy, they have never worked in reputable organization. Ne Wall Street myself. And I don't think any other country, any other candidate has worked in Wall Street. Onetha no. How are they going to fix economy they don't know? I have worked in the community internationally. When I say I know, for a better Kenya, I know what a better Kenya looks like. Lakini most of them, they are very domestic and they only know around, they play dirty politics around. We will change that politics. Nĩwavũthĩĩsya mĩvango ya ngwatanĩo ya ateti ma ũlei kĩeleelonĩ kĩnene kyoo kya kũmwĩnũkya President William Ruto, aiweta ĩsu ti agenda ya kũthoesya ene nthĩ. I'm different from these people. Na unajua, mimi nasema hii nikiongea na nyinyi, nataka wao waweke macheti zao, experience zao, na wapatiane plan yao. Kama nimepeana seven point plan, wao wako na plan gani? Apart kusema tunatoa Kasongo, tunatoa Ruto. Utamtoa namna gani na una plan? Alafu unasema kitu ya kwanza ni kumtoa, alafu tutafute namna, tutafute vya kwenda. What is wrong with you? What is wrong with you? Kuja na plan na ucompare plan yako na mimi. Argue with me, debate me. Alafu tuangalie ni nani anaweza kuendesha hii Kenya. Ĩngĩ nĩwakũlya mũika wa Gen Z na ũla wĩthĩĩtwe ũmĩkwete kaaka silikalĩ ya oyu wose ivandĩ wĩyandĩkĩthye ta akũni ma kula na ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene wĩyumĩlya kwa wingĩ kũnyuva ũtongoi mweũ ũla mendaa. Especially Gen Zs, lazima sifa yao ni kutopiga kura. Lazima wachukue kitambulisho, na wachukue kitambulisho mapema. Ukienda karibu kwa uchaguzi uchukue kitambulisho, utapata, zinachukua muda. Alafu ukipata kitambulisho, upate kura. Hata kitambulisho bila kura hakina maana, upate kura. Na halafu hiyo haitoshi, lazima upige kura. Na hiyo nafikiri haitoshi pia. Ukuje na watu watano, wa 10, it is a sacrifice, self-sacrifice na effort. Hiyo ndio unatakiwa kufanya ndio mnichague. Lakini mkisema Kaluyu ni huyo, wale wanapewa pesa ndio watachagua mtu mwingine, you have no right. If you don't vote, you have no right of complain. Hutakiwi kucomplain. Na if you do not sacrifice to bring other people, then someone else will go in. Na utakuwa tu hujafanya kitu ya maana, utaanza kucomplain tena. So, you know, there is so much I have ideas. I've been getting ready for a long time. So, let the other candidates, I challenge them to come out. I come out, we argue, debate, and prosecute the case for the Kenyan people. Na nini zinga mazinda, ni mailidia. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.